«Миян геройяс» уджтас ветліс Луздор районӧ. Сэтчӧс том йӧзлы петкӧдлісны Арсен Павлов, позывной «Моторола», фильм. Видзӧдысьяс тӧдмалісны миян земляклысь олан туй. Том улов лӧня видзӧдіс кино, а бӧрын окотапырысь пырӧдчис сёрниӧ. Татьяна Супряткина висьталас водзӧ. Экранын ӧнія кадся герой йылысь фильм. Арсен Павлов сетіс ассьыс олӧм Донбассын нацизм бырӧдігӧн. Мед сэтчӧс олысьяс вермисны бура да лӧня овны, вермисны сёрнитны роч кывйӧн. События на украинском Майдане меняют судьбу Павлова. Сначала он наблюдает за происходящим в СМИ, а потом и сам едет в Украину. Увидев все своими глазами, слышав там нацистские призывы, он все для себя решает. Еще в самом начале событий он, взяв дома 5000 рублей, сел на поезд и поехал на Донбасс, в Ясиноватую. Когда на митинге говорят в открытую, что будут убивать 10 русских за одного правосека, сидеть дома, ходить на работу спокойно, это ж нельзя. Никита Калинин регыд нин помалас школа. Фильм бӧрын юксис миянкӧд ас сьӧлӧмкылӧмъясӧн. Берет гордость за таких людей, как... Ме гордитча татшӧм йӧзӧн. Фильмыс ёна кажитчис, чайта, мый сійӧс видзӧдӧм бӧрын унаӧн мӧвпыштасны чужан му йылысь да матыссаясӧс дорйыны коланлун йылысь. Никита содтӧ, талун вывті тӧдчана нуӧдны патриотическӧй паныдасьлӧмъяс. Думаю, это достаточно важно, потому что это определенное патриотическое воспитание, которое должно быть. Татшӧм жӧ видзӧдлас Татьяна Рубцовалӧн. Сійӧ веськӧдлӧ «Мы вместе» Луздорса штабӧн. Своих, тем более героев-земляков, мы должны знать в лицо. Ассьыным геройясӧс, торйӧн нин землякъясӧс, миянлы колӧ бура тӧдны, донъявны налысь олан туй. Челядьлы тӧдчана тайӧс аддзыны, мед бурыс налӧн колис син улын. Луздор район бура отсасьӧ миян боечьяслы. Тані дугдывтӧг чукӧртӧны передӧвӧйӧ гуманитарнӧй отсӧг. Население приносит нам продукты питания. Вот. Вайӧны продукта, неважӧн Вухтымса школаысь вайисны карандаш, чачаяс, книгаяс, пенсионеръяс вӧчӧны свечаяс. Йӧзыс некод оз кольччы бокын, весиг кысьӧны, а пытшкас сэсся сюялӧны чӧскыд торъяс. Со татшӧм шоныд да чӧскыд козинъяс сэсся ыстам. Ёна отсасьӧны и аньяслӧн котырӧ пырысьяс. Сейчас эта помощь также продолжает заключаться. Аньяс чукӧртӧны продукта наборъяс и сьӧм чукӧртам. Неважӧн Ухтаысь зонъяс мӧдӧдчисны передӧвӧйӧ, нуисны миян зонъяслы отсӧг. Накӧд тшӧтш ми ыстім узьлан мешӧкъяс. Сьӧмсӧ ӧтвылысь ставныс чукӧртісны. «Наши герои» вывті тӧдчана проект. Ӧд сійӧ петкӧдлӧ, мый вӧчсьӧ фронтын. И та йылысь колӧ дугдывтӧг висьтавны, пасйӧны Луздорса водзмӧстчысьяс. Это очень важно. Тайӧ зэв тӧдчана, збыль. Том йӧзӧс патриотическӧй велӧдӧм, ӧд найӧ оз тӧдны сьӧкыд кад йылысь, оз тырвыйӧ гӧгӧрвоны, мый вермас мӧрччыны страналӧн аскиа лун вылӧ. «Наши герои» проект артмис пӧртны олӧмӧ юралысь отсӧгӧн. Миян мӧвп — шымыртны дзик став район. Луздор лоис сизимӧдӧн, кытчӧ воліс «Юрган» телеканал. И быд паныдасьлӧм шоныд сьӧлӧмкылӧмъясӧ, а кутшӧмкӧ здукъяс и синвасор. Татьяна Супряткина, Северин Арпа, «Юрган» телеканал.